Nako karon diri sa LYR Agro Inland Resort, diri mi mag-dinner. Nice kay mga besh. Nako lipstick ko man nagkalima o sig dayon. Bawal pa mukaon. Nya daghang kay mga asay diri. So dili logi mga besh. Nice diri ang banding. So suroy-suroy ta diri, enjoy. Dili malukop oy dako kaayo. Dili malukop og suroy nga may kagmaan manum siguro mo anhi sayo sa buntag nya mga ligo na diri na mukaon ana dili makayanan nga kuan di makayanan nga ing-ani suruyon baktason dito layo ako kaayo no. Congrats sa ato ang sir classmate no kang Sir LYR. Nice kay siya nga kanang na contribute niya nga suryanan diri sa Tago. Painam og water please.